Asosiasaun Manorin-Na'in no Sindikatu Profesores Timor-Leste hato'o keixa ba Parlamentu Nasionál kona-ba mosu irregularidade ba rekrutamentu profesores kontratadu. Asosiasaun Manorin-Na'in Timor-Leste, AMNTL, ho Sindikatu Profesores Timor-Leste, SPTL, hala'o audiénsia ho membru Komisaun J Parlamentu Nasionál, kinta-feira semana ne'e iha Parlamentu Nasionál. Keixa ne'e hato'o bazeia ba deklarasaun Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, liuhusi ninia konferénsia imprensa, segunda-feira semana ne'e, kona-ba totál dokumentu profesór voluntáriu ne'ebé selesionadu hamutuk 2910, la inklui dadus husi munisípiu seluk. Husi totál profesores ne'ebé selesionadu, aloka ba pré-eskolár hamutuk 121, ba ensinu báziku 894, ensinu sekundáriu jerál 398, ensinu tékniku vokasionál 126, inklui ba programa Eskola Uma iha 176. Portavós José Correia ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál, lamentavel tanba profesores sira ne'ebé durante la hanorin sai admitidu iha prosesu selesaun dokumentu ne'e. Tebes tanba publikasaun ne'e, nia haree liu, ka implika ba irregulár ne'ebé maka'as tebes. Irregulár ne'e mai husi ne'ebé, mai husi publikasaun ema ne'ebé uluk la hanorin naran sai fali, balu kontratu tinan barak komesa hahú husi 2000, voluntáriu husi 2010, 12, to'o 2023 naran la sai, balun fali, foin daudaun governu, husi Ministériu Edukasaun ba verifika. Sira iha verifikasaun ne'e sira la iha, mas depois de verifikasaun ne'e liu tiha, mak sira tama, sira-nia naran mak sai, i piór liután, ema balu, ita bele konsidera hanesan mosu hanesan mate-klamar. Sira la hanorin eskola refere, mas teki-teki kuandu publika hanesan, publikasaun ne'e sai, sira-nia naran mosu fali iha publikasaun. Ida-ne'e maka. Membru Komisaun J Parlamentu Nasionál, Deputadu Gabriel Soares, promete Komisaun J sei levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu. Aleinde ne'e, husu ba Ministru Edukasaun ho nia ekipa atu halo reverifikasaun ba dokumentu profesores sira-nian. Sei lori ida-ne'e ba iha plenária, i liuliu husi, espesifikamente husi Komisaun J, sei lori asuntu ne'e ba iha plenária, toka iha plenária, para ke atu bele fanun Ministériu da Edukasaun para tenke tau atensaun sériu ba iha problema sira ne'e. Ne'e problema. Se edukadór ida maka nia hetan ona problema, oinsá labarik sira ne'ebé maka nia atu eduka. Nia problema ne'e. Ita hakarak edukasaun ida la'o. Ekipa AMNTL ho SPTL husu mós ba Ministériu Edukasaun atu kansela tiha no hadi'a fali prosesu verifikasaun ba profesór sira ne'ebé admitidu ne'e, mezmu válida ona iha Jornál da Repúblika. José Correia konsidera ho mosu irregularidade iha prosesu rekrutamentu ne'ebé nakonu ho familiarizmu ne'e kria injustisa sosiál. Tanba ne'e rekomenda ba Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu tenke trata asuntu edukasaun ho justu, dignu iha justisa ba ema hotu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.